suka mancing di sungai, spot terbaik ikan nila. Yang suka mancing di sungai, lokasi Sungai Bendo ya. Nih. Ikan nila hitam. Lokasi Sungai Bendo Pedan. Dapat strike ya, ini langsung live. Dapat langsung dapat 1 menit dapat 1 tanpa direkayasa. Ini yang suka mancing di sungai. Nah ini juga dapat ini besar sekali nih, tapi bukan ikan. Kayu. Oh, kayu. Dua bocil pemancing nila. Lokasi tarikannya masuk. Wis oleh piro iwake? Hah? Wis oleh piro? Ember. Ember ndi?